Wetin happen on 2019. So as they come come now, they come call me, say make I come. They come ask me say, wetin be my name? I come tell them say my name na Solomon Bawa. Na my name be that. They come say make I go. They come still call me back. Say I know anybody wey dey call Bawa Gambo. I say no. He come say make I enter motor. They come carry me come police station. Which police station? Police station for Masaka. So as I come dey there, they still say make I tell them the truth. I say my name na Solomon Bawa. They come say make I remove my belt with my shoe. I come remove am. They come say make I sit down. From there, they come carry me put for cell till daybreak. So I come dey shout say wetin me I do? Wetin me I do? So because nobody And they leave your pickup for that place, abi they No, carry am? I lose tire, carry am come inside am. So na im the thing come happen. So as I come shout like this, he come beat me, still carry me, lock me for there, slap me two times. So in the following day now, they come carry me go state CID. As I come go state CID, State CID Lafia. Yes, wetin I come see there, e don pass be careful. They come start beat me, say if no be me be Bawa Gambo, where Bawa Gambo dey? I say my own name na Solomon Bawa. I come beg that Igbo man now. I come beg am. He come go my place. He come go tell my mother make she come o, because Na policeman be the Igbo man? No, na person wey dey sell shop, because he's a popular person there. So he come go there now. I come tell my mother come o. I come say to see wetin happen o. Say na me be Bawa Gambo o, make he come talk o. She come tell them say na she be my own mother wey she born me. And My name wey she dey give me na im be Solomon. She come talk like this, nobody listen for her. They come do me one serious beating like this. As I come dey shout, wey they beat me, I dey block this thing with hand. Na im come hit me this one. So the hand now come comot. Do you know that police can arrest you and take you to the cell? From the cell, they take you straight to the prison. That's one. Number two, do you know that police fit exchange you? Some of the people wey dey for cell, the real person wey police bin want or government bin want, police don release, collect money, carry another person, nakana wetin no good, force am make him claim say na him be the person wey government dey want. And do you know that plenty people wey dey for inside prison, they no get even one issue like this? Na forcefully na dem force dem carry go police station, because some of them no get person wey go help them talk. No be lie. This video wey you go watch, you go know say plenty police, plenty uniform men wey you dey see are not doing the work of government. They are doing their personal work to carry satisfy themselves and their belle, including their family. This video that you are going to watch is very, very pathetic. Don't watch it alone. Share it with your friend so that you sef go learn from it and others fit follow learn in case things like this happen next time. Oya, watch the video. As the hand come comot now, I come dey shout. Na him come do this one with this one at the back like this. Na wetin happen. So this hand now, you know, the hand dey shrink o. The hand comot from here. Yes, sir. They come hit you for here again. Yes, sir, for here. So as I come dey shout, na him come carry something say him go condemn the two two hand. He come chook me this one. He come chook you something for here. So I come fall for Wetin be the name of this policeman? Him name na Inspector Usman Angbashi. So as Inspector Usman Angbashi. As I no come gree now with that Bawa Gambo now, e get one police wey dey there. Him name na Ado Beture. He come tell me say Make you accept. If I no accept, this one go fit kill me o, and they no go do case. Make I just accept. If they carry me go court, make I come rest my hand for court. Talk am for court. Oh, may God bless that policeman. Wetin be the policeman name? Wait. The one wey tell me say make I answer. Yes, yes. Him name na Inspector Ado Bature. Hi. So as I come dey. So wait, wait. Okay, sir. You see say the beating don dey too much. Yes, sir. He come advise you say make I answer. Accept say na you be Bawa Gambo. Yes, sir. So that dem go carry you go court. Yes, sir. Because this man fit kill you here. Yes, sir. And no case go happen. Yes, sir. E mean say, and that man na policeman too. Yes, sir. E mean say e don see where this man don kill many people. So e come talk say, yes, if dem carry you go court, make I go then raise hand for court. There, yes, you fit raise your hand. Yes, you go talk say, So I come dey here, dey there like this. He come carry me go cell. So I come dey there one Friday like this. See, that Inspector You accept? Yes, sir. After you don accept. Yes. He come carry me. Wait, as you accept, wetin he tell you? Wetin you tell am say na me be? Yes, as I come tell am say na me be Bawa Gambo. He come tell me say where the motorcycle wey I thief. Yeah. I tell am say I no thief am. He come say if I no tell am the truth now, I go see am o. You go tell am say you don sell am? Yes, I come tell am say I thief. He come ask me say how many, I say like one like this because I never thief. Yes. He come say make I tell am the truth. I come see say one. You for tell am say na 10. He come wan add beating like this. I come tell am say two. He come tell me say na where I come thief am. I come call am name near my village. Whether he go carry me go there. Yeah. I come tell am say na Gwanja. That's where I thief. Make whether he go carry me go there. So he no come carry me go there. So I come dey there reach like 2 months. He never For inside police cell. Yes, he no carry me go hospital. So my mother wey come like this, she no even ma too well like that. She come see everywhere don finish. So she come go, she come die there. So the thing come dey worse. Nobody come dey come again. Nobody come dey come again. So from there now, I come dey cry every day for state CID. I come dey cry for every day. So him come carry me straight from state CID go prison for Lafia. Wait. He no carry you go court? He no carry me go court, sir. He no carry me go court. So as him come carry me go prison direct, I go do like 3 years for Lafia prison. They never carry me go court. So controller come come prison. I come tell am say see my problem o, and I no well. I dey see wetin happen to me. Na him come carry me straight from that place go office, record office. He come tell them say make dem transfer me come Keffi prison. They come transfer me come Keffi prison. I come stay like 1 year. They come dey carry me every day for Keffi. They dey put me hot water for the hand so that make the pain reduce. Na him one day one woman come come. She come see say I get one hand, everybody dey dey my head, dey put water. She come ask me say wetin I come do wey I get one hand. Na I come say na police beat me like this, wey dey break my hand. He say me I get anybody number wey she go call go, make she go confirm. I say toh, na my mother, but my mother come die. So the thing come dey like this. She come ask me for my village. I come tell am say na Nkara dey. I come tell am the story, say see name wey dem give me, but no be my name. She come ask me say I go school. I say yes, yes ma, I go school. Say I get certificate. I say yes, I get certificate. She come go my village now. She come go carry my primary certificate and my secondary school certificate. She come go state CID. She come go confirm. She come come back, come buy some Ampiclox, drugs like that. Carry am come for me for prison. So I come take like this. One day she come say toh, I go come court tomorrow. So as I come go court, she come call them come. They come ask them. They come talk say no be me. They come carry another person because already the Bawa Gambo, he don already come bail himself for state CID because they arrest am that time. So as the woman come ask them, they come talk like this. Him come talk say na due to their own police investigation, na he beat me wey he break my hand. They come ask am say for court, say how many years him do for police service. Him come say him do 22 years for police, for court there. Since that time, he never come court again. I come go, he never come. They come carry me go prison, carry me come court, he never come. One day na him they come talk say make I bring two people, make dem come sign for me. Na him two people come sign for me. Na him come release me. They come release me. They come say make I go. That's on August 31st this year. So they come say make I go court on 4th of this October. I come go court on 4th of this October. Nobody come. Na him that Igbo man wey be help me before, he come say toh, make I run come Brekete Family o, say na there they go help me for this matter. Na him I come run come. Wetin be the name of this policeman wey do you this thing? Him name na Inspector Usman Angbashi. for State CID. E still dey there? E still dey there, sir. E still dey there, sir. Those kind people, they no dey transfer them. Even if you transfer them, they go come back because na them be the lords of the ring. Inspector Usman Angbashi. Yes, sir. Na him name be that, Inspector Usman Angbashi. Abeg, make you no vex. Stand up. Make you show the whole world the deformity wey police, Nigerian police, do you. You no fit raise the hand. Oh my goodness. Okay, leave am. Ah, the hand just dey weak. Work again. E no dey work again since that time. E no dey work again. Okay, sorry. Turn like this so that camera go capture. Sorry. Hey, hey! Turn small. See, see, ah. Oya, turn again, small. No, no, no. Like this. Una dey see human being body? So, sir, please sit down, sir. Only God sabi how many people don die for prison without knowing exactly what they did. Una remember one story wey I tell una for Kaduna, for Mando, whether na 88 abi na which year? The person dey carry light, e wan go buy candle. E house no far from Mother Cat. Police arrest am, put am for motor. See my house, see my house. Like play, like play. Na so the man do 11 years for prison. 11 years for prison. Na when, how many years? 11 years. Na when me and governor wife go visit prison, na him she dey listen to people. Na him the man talk him story. E get where policemen dey replace innocent person with criminal. Like this Gambo now, he don pay him own money. How much he pay to bail himself? He pay 150,000, sir. Na the shock of wetin happen to her son kill that woman o. She don come, she no get anybody, she dey helpless. She see her son condition. Ogaranya, call Force PRO. We are not leaving this matter like that. But make I hear this man finish him talk first. Any other thing wey you wan talk, sir? To, as the thing come happen like this, so as I come comot, because that time I get small phone. So as I come go State CID, wey they leave me on August 31st, as I come go say make I go collect my phone because I never get money to buy phone again. Whether I go give me, as I go there, he say if I no comot here, he go hit me. The same Inspector Angbashi? Yes, sir. He say if I no comot here, he go hit me at the gate sef, because as I see am, I greet am. I say na my phone. Na he come tell me, tell am that time wey they collect the phone. He say if I no comot here, he go hit me. Na I turn back. Na wetin happen be that, sir. They must call the Commissioner of Police, Nasarawa State. We must give him justice. Are you in support of that? Yes, sir. Inspector Angbashin must be dismissed, prosecuted. He must go to prison. Yes, sir. Yes. Ah ah! Wetin be that woman? Abeg, make we pray for that woman. Put microphone for him mouth. Make you mention that woman wey be angel. Wetin be that woman name? The woman wey see where dem dey press your hand. Her name na Barrister C.Y. Marshall. You get her number? Yes, sir. Give me her number. Let's appreciate this woman. Na the kind people wey they suppose give Senior Advocate of Nigeria be this. Call her. Call her. First of all, call her first. Make we appreciate her before the Force PRO. Can you imagine? Barrister, Inspector Usman Angbashim must leave the Nigerian police. He must be prosecuted. He must go to prison. Na so many people dey admit wetin dem no do after torture. See, one hand don condemn, the other hand no too strong. Hello? Hello, barrister. Yeah, good morning. Good morning, barrister. Thank you. My name na Ordinary Ahmad Isa of the Human Rights Radio and Television Brekete Family, ma. Good, thank you, sir. Barrister, can I call you with another number, please? Okay, sir. See humble woman. Oh, abeg, come give me the number. Oh, this kind woman, this kind barrister, eh? I go beg her make she work with us. Na beg I go beg. Others dey beg to come. This one na me go beg am. Ah! No, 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 no. She no know am from anywhere. She just... See as my body dey do me one kind. Like say make I jump, like say make I shout. I no know. 39. Why this? Abi una know why this thing no dey go? Hey, I just pray say network. To say I know I for manage that one wey, to say I know I for manage that one. No, no, dem never call am. Shebi una don waste the credit finish. Una no fit load credit put. Na me sabi load credit put. Some people after program, when they wan call their loved ones, they go come enter studio. Hello, hello. No call this number back o, but make we gist. We know them. Know them. Aha! Barrister. Hello. Barrister C.Y. Marshall. Yes, sir. May God Almighty in heaven continue to bless you, ma. Amen. Oh, Barrister C.Y. Marshall. Yes, sir. Na only you and your God sabi that thing wey dey worry you, wey na only your Creator fit solve am for you. May God make your life easy for you. Amen. Amen. Barrister C.Y. Marshall. Yes, sir. Na one case wey you do pro bono. Yes, sir. Na the matter we dey discuss live on air on Human Rights Radio and Television Brekete Family Channel. Na im make we beg for your number, make we call you, ma. Okay, sir. You remember one young man wey you see one day as you go prison, dem dey press am hot water for hand, wey you ask am wetin e do wey carry am come prison? Okay, yes, sir. One Solomon Power. Hey, let's appreciate this woman. Aye. Barrister. Yes, sir. You have automatically qualified for the Brekete Family and Human Rights Award combined. Thank you, sir. I'm happy, sir. Barrister C.Y. Marshall. Yes, sir. I want to beg you to please agree to work with us. Okay, sir. So I've been doing some of your matters too. Oh, you've been doing some of my matter before? Yes, sir. Me and you don see before? No, sir. Make we appreciate this woman now. May I have the honor of seeing you today, ma, if you are free? Today. Sir, maybe tomorrow, sir. Okay, ma. Please, ma. Yes, sir. Make we appreciate this woman. When you come tomorrow, we go celebrate you. It's okay, sir. And if you agree to work with us, you go be one of our Brekete Family lawyers. Amen, sir. Thank you so much. My pleasure. Thank you. Make we appreciate her. My cap no come dey size me again. Ah ah! So wetin you dey plan to do with your life now? So as I come back, I try ma make I farm ma. If I go farm ma, this one no dey gree make I. Yeah, yes, sir. Yeah. So we go try see, even though the hand don dey dry dey go, we go try see whether they go fit do something about the hand. Okay, sir. But if you pinch, you dey feel pain? Na here like this, na im dey pain me now. Here like this. But the up don No dey pain again. Which court dem carry you go? Na High Court 2, Maraba. Okay. Okay. You go come back tomorrow. Okay, sir. You go come back the day after tomorrow. Okay, sir. You go dey come back. Okay, sir. You go dey come back. Okay, sir. Meanwhile, come collect 20,000, make you put for pocket. Okay, thank you, sir. Come collect, sir. 20. Please manage it. Just manage am. Come tomorrow. God go do am for us. You go get justice.